Gigi lu, kuping gua bengeng Ji, nggak berani. Oh, iya. Tahan lagi ya nih. Jadi takut. Kupingnya. Lagi apa lagi? Ini gede banget. Udah, kelar. Ini ada apa lu pagi-pagi masuk ke tempat juragan gua? Enggak tahu lagi ada acara. Gua paham. Paham-paham aja lu. Bang, Nih, juragan gue pesan, hilang tradisi dimakan zaman, budaya asing selalu bangga-banggain. Nih, masuk ke tempat juragan kedua sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf, Bang, bila kata kedatangan ayam Bang Jaki sama orang tua beserta rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Ya. Sebelumnya, Bang, ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari dulu. Emang bener, Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayamnya Bang Jaki sama orang tua beserta rombongan bikin ngagetin, ayo sekeluarga minta dimaafin. Bah, Bang, kalau kata juragan gue kalau soal maafin soal gampang. Terus, Bang, jauh-jauh ke rawa buaya, seperti jauh ke rawa kemiri. Nih, orang kampung sini, kepengen tahu, kepengen tanya. Maksudnya tujuan lu, rame-rame datang kemari. Emang belum dikasih tahu? Lu menjadi kontrakan. Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Nih ayo datang sama Bang Jaki udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Jadi Bang Jaki sama nyababinya itu tujuan. Iya. Tujuan apa gue pengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari kagak bakal nanti Bang Jaki berlari-lari. Hah? Kalau bukan lantaran Pok Kamila kagak bakal nanti Bang Jaki datang kemari. Lantaran siapa? Udah gendut bego. Lu dong bego. Di sini nama Kamila banyak. Lu Kamila siapa? Yang jelas. Nama aslinya, Bang. Nah. Ilati. Ilati Zarul Fitria. Oh, panjang banget, Bang. Gimana ngapalin? Ilati. Melati. Izatul Fitria. Kok dipanggil Kamila? Lu yang bener. Salah, oh. Salah. Siapa yang jelas? Mila, Mila. Mila, Ilati Zarul Fitria. Ini salah, Bang, ini salah dia. Oh. Gue yang salah. Kan lu yang semalam lu kemari bego. Kamu nggak tanya-tanya. Malu-maluin lu. Gua semalam sendiri, lu gua ajak ngojek. Jelasin yang bener. Antaran Pok Kamila. Kamila apa siapa jelas? Yang jelas. Mila, Bang, Mila. Mila. Mila siapa? Mila Sitari. Gigi gua ompong. Intinya lantaran Pok Mila. Oh, atas juragan gue. Heeh. Lu bilang nama Bang Jaki. Kenapa? Kagak salah dia beli lemari. Terus? Tak rusak don kuncinya. Jadi? Nih, kagak salah Bang Jaki datang kemari, tapi sayang Pok Kamila udah yang punya. Siapa? Gue lu mau apa? Pulang lu. Lagi penjaga musola mana nih? Ngapain beduk ada di sini nih? Kalau lemari kagak ada kuncinya, buru-buru ini pagi abang gantiin. Kalau bicaranya Pomila udah ada punya, kalau Bang Jaki demen sampai mau ngalangin. Ngotot Bang Jaki. Bekeras. Hah? Bekeras ini hari. Tetangga dia nggak ada perawan. Cabai-cabean koreng banyak. Nanya kamu. Bang Jaki ngotot pengen dapetin juragan gue. Iya. Terakhir kali gue bilangin nama lu. Lu udah gendut bego ngompol lagi. Keringetan tolong. Lemes banget. Hei, lu bilangin nama si Bang Jaki. Kalau dia lewat jalan Kemayoran, hati-hati jalan yang licin. Nih, daripada satu rombongan yang sampai lu pilih mati apa batalin? Kagak bakal gue batalin. Ngotot lu. Bekeras. Kalau gue buat Bang Jaki kaki jadi kepala, kepala jadi kaki. Nungging lu tolong. Oh. Dia mesti begitu kalau ada juragan. Bego lantaran di 300. Sebutin syarat-syaratnya biar bisa duduk. Duduk di mana? Di masjid, musola. Pengen masuk ke dalam? Iya. Oh, dia mau nikah. Mau nikah. Bang, kalau kata orang kampung sini hujan duduk datangnya musiman. Terus? Bisa datang pada bulan Asyura. Jadi? Nah, kalau mau jaga pengen ke dalam, lu keburu juragan bulan Pujawara. Mana? Maju lu kunyit. Kenalin nama gue Kiran. Loh. Anak gajah nggak punya pikiran. Gila lu. Di depan Kiran ngomong jangan sembarangan, jangan sembarangan. Ah. Kalau Kiran nggak bergebrok, urusan bisa bobrok bauran. Gah. Bunyinya begitu loh. Yang gede-gedenya gua mau lihat mana? Baik. Pegangin. Kelapa hijau, Bang, ditusuk berarti lihat perahu lurus jalannya. Udah banyak jago kayak jemating dia jurus pukulannya mosek. Wah. Wah, tuh, wah, tuh, tuh. Wah, wah. Ya, dah cukup. Banyak dikit bayaran sama aja. Ya. Ini gerbang ada gondok lu. Parah nih. Biar gua yang turun tangan punya tanam, Bang, tanaman sawi badan berasnya habis main cangkul. Belum sempurna yang aku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Videoin yang benar. Ya. Cukup, Bang, aspalnya keras nih. Buset. Ganteng juga. Apaan sih lu, Ki? Gue jadi minder nih. Ya iyalah, ketimbang lu serba hitam. Ya gue hitam manis nih. Manis dari mana? Tadi cewek ngeliat gue kabur. Itu baru kata cewek nih, kucing ngeliat gue pingsan. Berarti muka lu serem dong. Ya iyalah, orang gue keturunan setan. Bangga lu jadi setan. Bangga lah daripada kayak dajal. Apa bedanya setan sama dajal? Beda lah. Apa? Kalau setan mirip gue, kalau dajal mirip mak lu. Gua tonjok lu. Emaknya dia bini gue kalah. Wow, ini udah aja. Kalau bawa orang tua dah. Apaan nih, Kan orang tua lu ini bukan orang tua gue, masalah buat lu. Kan malu sama anak gue dan goblok. Tujuan lu kemana mau ngapain? Nganter juragan duduk di bangku pelaminan. Pelaminan, Danis. Oh, juragan pengen duduk di bangku pelaminan? Ya iya. Bangkunya gue tebang. Diambal. Ambalnya gue gulung. Diubin. Ubinnya gue bongkar. Ya air. Gue nyelam. Ya kayak listrik lu. Lu tahu nih 1 tambah 9 berapa? 10. I love you. Ya. Anak situ. Bisa aja ganteng-ganteng gak lagi lu. Gue tahu aja nih, gue di jalanan Cengkareng 2 hari hujan-hujanan panas-panasan. Oh nyari ilmu, ngamen. Bangga lu jadi ngemen, bangga. Bisa hasilin duit. Nah duitnya bakal apaan tuh? Selot. Masih kecil lu tahu-tahuan selot lu. Ya iya lah, orang kakek lu Zeus. Udah deh, ini harus tutup. Bangun lagi, tabrak-tabrak berantem yuk. Pelan-pelan dong, Nis. Lanjut dah. Lemes banget lu. Orang lapor aja. Lu jangan balik di tong sampah lu. Apaan lu bilang? Jangan dibalik tong sampah lu. Ini bukan tong sampah, PA. Apaan? Tong bensin. Parah juga lu. Oh, jadi lu yang paling jago di sini? Ya, iyalah kalau gua udah maju berarti gua yang paling jago. Oh, jago berantem. Jago meluluhkan hati kamu. Lu yang laki lu lama-lama kayak orang alay lu, Ji. Alay gimana sih? Ya iya kayak orang alay, gua laki, PA. Ya, alay-alay gitu ada singkatannya. Ih. Ya, baru tahu apaan singkatannya alay. Iyalah, alay ada singkatannya. Ya, coba gua mau tanya, ALAY. Iya. Tanya apaan? A-nya, aku sayang sama kamu. Ya. L-nya? Lukaku, lukamu juga. A-nya lagi. A-nya lagi, aku siap menjaga kamu. Terus I-nya? Iya-nya, ya ilah banyak nanya lu. Apaan? Lu tadi bilang alay ada artinya, gua nanya PA. Lagi gua banyak nanya. Nanya. Kalau kata orang Inggris bilang, Iya. You back, do not come back. Kalau orang Jawa bilang bebek digeprek. Lagi lu sosokan pakai back-back sih. Lah gua jelas bahasa Inggris keren. Lu apaan bebek digeprek? Ngaco. Emang ngapain juragan lu kemari? Nganter juragan lah, duduk di bangku pelaminan. Duduk juragan lu gorengan emang. Ya kagak bisa lah pokoknya. Gua jagain di mari. Ya, lu nggak bisa. Ya iya. Udah lu nggak usah banyakan drama dah, ih. Iya Haji Tulen anak Pondok Indah. Ya. Setiap main pakai baju merah. Ya, terus? Lu di sini jangan bikin gue marah. Ya. Lu marah, emak-emak marah-marah. Mama sini emang darah tinggi semua marah-marah. Ya nyari kita dengan kekerasan dah. Kita main kepintaran aja di sini. Ya, lu ngajakin gue main kepintaran. Ya jelas. Emang lu udah pintar? Ya. Lu nggak tahu. Kenapa? Kemarin gue juara 2 lomba di kecamatan, lomba matematika. Wah, pintar juga lu. Iyalah. Ya, terus? Orang lawannya Hansip bego. Hansip tuh nggak bisa matematika, Haji. Ya kan Hansipnya begadang. Ya, ini tangan gue. Tuh. Nah, gue kan sarapan, sarapan. Ya, lu gimana cara ngepatnya? Kaki lu. Ya. Tuh. Sakit deh. Nah, ayo. Allahumma barik lana fi ma Belum makan tolong. Bentar, tadi tinggal nyendok. Sini lu. Pak, izin. Aduh. Rasa gitu, Ji. Aduh. Ji, ini aspalnya nggak rata. Terus bagaimana maunya? Lu kasih masuk Bang Jaki lebih baik. Nih, pegangan. Pegangin di bus, pegangan. Pulang lu. Oke, pulang begitu aja. Ngotot. Kalau gue udah melangkah urusan nyawa di tangan gue. Ya Tuhan. Mau lu bagaimana ini hari? Mati. Lah, gue terserah. Terus? Kenapa? Tadi bini gue bilang, Kenapa? Bang, lu jangan pulang sebelum berantem. Wah, keluarga doyan berkelah. Belum dibayar, tolol. Gue pulang. Begitu. Jalan-jalan ke tepi rawe makan kue satu di bulan Maret. Ya. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Kenapa? Jangan nyela gue lu. Biarin aja. Mana kata makan kue satu di bulan Maret? Terus? Makan jangan berebutan. Jadi? Biar kata badan gue kayak menurut gue 3 tahun dalam hutan. Nyari ilmu. Ternak monyet. Malu-maluin lu tau. Gimana? Ngomong lu udah mau datang nih. Ya, tenang aja dah Ustadz. Nanti nggak apa-apa, main sampai jam 11. Sampai mau kebacok beneran. Lu semua bagaimana ini Ya, hari? terserah. Jangan main kekerasan, main kepinteran. Sekarang gua mau tanya, mobil-mobil apa yang supirnya banyak? Gue tahu. Dari zaman dulu supir mobil satu. Ada mobil yang supirnya banyak. Mobil apaan? Mobil bus. Bus supirnya satu. Ya mobil bus penjemput supir. Kalau lu supir semua. Bego-begoin gue. Biarin aja. Nggak jelas. Ya lu ada nggak? Oke mau. Udah kalau begitu jangan pakai lame-lame. Bang lari-lari di siang hari. Jadi? Kembang hitam belum tentu mati. Terus? Dari tadi gue di pojokan, gue jongkok diri. Hah? Gue jongkok diri, kembang berantem yang gue cari. Oh di pojokan kamu keren kebo. Udah jangan. Pelite sungguhnya hitam dipasang buat penerang. Ya. Ini hari jangan banyak cerita. Kita buktiin siapa yang bakal menang. Bas. Tendangan lu. Bodo amat. Nggak nyemplung nih. Iya. Kalau lubang tutupin dong, nggak boleh lihat lubang, dia mau berak aja. Udah mukul. Muter-muter mulu lu. Hah? Udah. Jadi. Hah? Ini gede banget. Lubang nih. Apa? Di sini tolong. Biarin aja. Bukannya biarin, mati gue dikecolok. Ini. Beneran. Ayo. Yang bener lu. Lu ribet banget bang, ayo lah. Nah, berapa duit? Hah? Baset! Hah? Terus? Hah? Ah! Ini bang. Lu mentang-mentang lagi ribet sama bini, lu gue dicium bego. Ini dari belakang montok banget. Belakang montok, depan berjendol, tolong. Hah? Hah? Bisa nggak lu? Jagoan dulu. Iya. Ini tuh. Bapak gua Lu bisa gak? Ini di mana nih? Mampang. Gua di daerah Selipi sama Kel. Mampang. Lu kalau di Mampang jangan muter-muter golok lu. Ya lu bisa gak? Apalagi depan Ustad. Ya bisa. Di kampung sini, jangankan golok ular. Dipegang. Dicakek tolol. Ini lu gua golok. Ayo. Ya silakan lu. Silakan dulu. Nih lu lihat, jagain pengantinnya mana itu? Jadi. Ini lu lihat. Apaan lu duit? Kenapa? Duit. Jangan aja. Oh, tawan. Tempat sempit. Ini lo. Sini dikit, tapi pisang kepotong, bego. Jangan begitu tuh. Emang apa? Biji lu kotak tuh. Hah? Masih di lubang. Apa sih? Lu lihat batu nih bego. Beneran lu. Sekian yang namanya orang mati abang kudu sholatin. Jangan lupa lu kirimin doa. Tadi beratur syarat pertama dia boleh, tapi masih ada syarat yang kedua. Sebutin syarat keduanya, Bang. Bakal kata juragan gua ngelawat pakai baju hitam, berjauh ke pasar Keranji. Juragan gua pengen punya mantu cuma jago berantem, tapi kudu bisa mengaji. Ukhadatu.